Angikubingelele ngegama likaJesu kuphi nakuphi lapho ukhona khona. Uphuleke naleli thuba lelihle leNkulunkulu ukuthi ulalele naye i-Rhapsody yamaqiniso. Lebhalwe ngumfundisi Chris Oyakhilome DSD. Lamuhla ngumsombuluko tilishumi nesikhombisa enyangeni yaFebruary emnyangeni wa-2024. Lamuhla umfundisi usifundisa ngesihloko lesithi livi ngekhathi kuwe. Amen. Kuba seKolose 3:16 uthi livi laKristu alihlale ngekhathi kwenu liphuphume. Kunemvo lebalulekile nalenhle Jesu layisho kuJohane 15:7 futhi iyachaza ukuthi kudzingeke ngani ukuthi ube nelivi laNkulunkulu ngalokuphuphumako kuwe. Wathi nanihlala kimi nemavi ami ahlala kini niyawucela lenikuthandzako nikuphiwe. Kufanele uhlale kuye nelivi lakhe lihlale kuwe. Nguloko lokubuyela etinkingeni kanye nasematimeni bempilo. Amen. Kuletha emcomveni lakusho kuJohane 8:31 nanime emavini ami nibafunzi bami sibili kumayelana nekuhlala noma ukuchubeka evini lakhe kwenta livi ungayekeli kodwa uma ungawadi emavi akhe angahlala kanjani kuwe. Kufanele uweve uwafunze uphindze uwagcine ngekhathi kuwe. Futhi nangu umphumela lomuhle wekuba nelivi ngekhathi kuwe. Utawucela lokuthandzako ukuphiwe. Johane 15:7. Leli gama lelihunyushwe ngekuthi cela lapha lithi ayithiyo lokusho kubita noma kudzinga. Ngako-ke kusho kubita noma kubita umphefumulo letsite kucala yaloko lodzingekako. Lo musho lothi ukwendele uchamuka kuleli gama lesiGreek lelithi gidomai lelisho kwenta imvo ibe khona. Amen. Inkosi Jesu ithi uma emavi ami ahlala kuwe utawupita noma yini lokucabangako noma ngayini loyidzingako kona kutawuvela kube khona. Kunemandla lokho kuyayenda ingcomvo kamoya ngoba uma livi laNkulunkulu liphuphuma kuwe kudzingeke ngani ukuthi uncenge kuba nelufo. Livi laNkulunkulu lingumdali wato tonke tintfo. Amen. LiBhayibheli lithi ekuqaleni kungakadalwa lutho abevele akhona livi abeNkulunkulu livi abeNkulunkulu yena lowo lobeka khona nchandi abenaNkulunkulu konke kwadalwa ngaye ngaphandle kwakhe kude lukadalwa kuko konke lokudaliwe. Johane 1:1-3. Amen. Nangabe tonke tintfo tadalwa ngelivi futhi lolo livi likuwe yini ungavele ukhulume livi kunekuncenga. Bita loko lokudzingako kutawuvela kutawuphuma kube khona. Ngako gcwalisa livi ngekhatsi kuwe lona litawukwenta uncobe empilweni. Amen. Kuchubeka nesifundvo ungafunza kubaseHebrew 4:12, Isaiah 55:11 naJohane 1:1-3. Amen. Kulesikhathi sanyalo sitawusho nawo umthandazo utawusho emva kwami usibabelo lothandzekako. Ngiyakubonga ngemandla elivi lakho lasebenta kimi. Livi lakho lisenhlitweni kanye nasetindzebeni tami. Khona manje ngipita tifiso tami. Livi lakho etindzebeni tami lakha lokungikho. Konke kungisebentela kube ngilokuhle. Futhi ngiphila impilo yekuncoba leyenelisako. Ngobe ngihamba ekukhanyeni kwelivi lakho. Egameni likaJesu Kristu. Amen. Hallelujah. Ngiyathemba ukuthi uyijabulele i-Rhapsody yalomuhla. Amen.